Сырдыгы саҕар саҥа сарсыарданан, үтүөнү түстүүр үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, ытык-мааны ыалдьыттарбыт. Хас субуота ахсын сарсыарда уон чааска тахсар кэл, олор сэһэргэһиэх биэриибитин саҕалыыбыт. Бүгүҥҥү биэриибит бастакы түһүмэҕин ыалдьыттарын кытта билиһиннэриэхпин баҕарабын. Изольда Никентьевна Акимова, Ытык Күөл олохтооҕо, иистэнньэҥ, Таатта улууһун норуотун маастара, ааспыт 2019 сыллаахха Нам улууһугар ыытыллыбыт Олоҥхо ыһыаҕар Өбүгэм таҥаһа күрэс кыайыылааҕа. Федор Иванович Чээрин, Ытык Күөл олохтооҕо, уус идэлээх, үрдүкү категориялаах педагог, маастар, Саха Республикатын норуотун маастара. Үтүө сырда буоллун. Кэпсэтиибитин Изольда Иннокентьевнаттан саҕалыыбыт. Дьэ бу эн ии сабалаҥар хаһаҥыттан киирбиккини баһаалыста. Үтүө күннэн Сахам сирин кэл олор сэһэргэһиэх телепередачаны көрөөччүлэр. Мин оҕо сылдьаммын сайынын оҕолору кытта сүүрэн-көтөн оонньоон таһырдьаттан киирбэт буоларым. Ыал соҕотох оҕото буоламмын кыһыҥҥы кэмҥэ соҕотохсуйаммын куукулабар таҥас бөҕө тигэрим. Ол куукулаларбыттан саамай кыратын ити билиҥҥи Барби куукулаһаҕа руостаах куукуланы сөбүлээн ол киниэхэ эрэ наар таҥас тигэр буоларым. Оччону оҕо ааскыттан саҕалаабыт эбиккин да. Аха, оҕо ааспыттан кукла, кукулаларбар таҥас тигэртэн саҕалаатаҕым дии. Улахан кылааска тахсыыбар уже быкрайка оҥорор буолбутум. Ити работница, крестьянка диэн журналлар тахсыбыттара дии. Онон клеточно көрөммүн быкрайка оҥорор этим. Биэбэр былаачыйа бөҕө тиктэрим. Ону көрөннөр дьүөгэлэрим эрэнэннэр, ымсыыраннар, бэйэлэрин эргэ таҥастарын биэрэннэр аныгылыы быһыылаах таһалаах ханна тиктэрэн ылаллар этэ. Араас үөрэхтэр бөҕө буолаллар, онно арай биир туох урбаанньыттарга үөрэтэр киһи кэлэн этэр. Эн дьону тимэх тэтигэргэ үөрэтиэххин баҕарар буоллаххына преподаватель идэлээх буолуохтааххын диэтэ. Билигин дьэ үйэ уларыйаары турар, билигин мастер-класстар игин бөҕө буолуохтара диэтэ. Оннуктарга игин дьону үөрэтиэҕин диэтэ. Иннинэн бараҥҥын хайаан да преподаватель идэтигэр үөрэн диэн, аны преподаватель психологии диэн үөрэххэ идэни баһылаатын. Идэни баһылаатым. Иннинэн оттон биир саха дьахтарыгар үс үөрэхтээх буоллум. Кырдьык даҕаны, умуттукан барыта туһалыыр буоллаҕа дии. Аха. Онтон бэйэҥ дьэ бу тугу истинэргин сөбүлүүгүнүй? Ордук элбэх хайысха баар буоллаа дии батта. Оттон мин идэбинэн чараас таҥаһы тигэбин. Ол курдук чараас таҥастары тигэрбин сөбүлүүбүн. Дьахтар, дьахталларга, оҕолорго, эр дьоҥҥо тигэбин. Түүлээххэ ти формованнай клейдээх бэргэһэлэри тикпэппин. Уонна унтыылары тикпэппин. Чэ, онтон атын көрүҥү барытын тигэ сатыыбын. Оттон дьэти ыһыахха кыттыбыккытчи, кыайыылаах буолбутун өбүгэм таҥаһа диэн. Кэнди туһунан биһиэхэ эмиэ сырдат эрэ көрөөччүлэрбитигэр. Чөркөөх бөһүөлэгэр Далбар диэн фольклорнай ансамбл баар. Салайааччы Сивцева Диана Афанасьевна диэн. Кинилэр тэриллэн бараннар 13 сыллаахха миигин буланнар биһиги таҥаспытыгар саппытыгар иистэнньэн булуон этэ диэн этиилээх киирэн кэлбиттэрэ. Онно тутатына тутатына этэллэр биһиги өбүгэ таҥаһын таҥныахпытын наһаа баҕарабыт дииллэр. Ону мин ол саҕана өбүгэ таҥаһа хайдах буолуохтааҕын иһин улахан өйдөбүлүм суох этэ. Ол да буоллар оноолоох сон, халадаай былааччыйа, хаһыаччык барыларыгар тигэн биэрбитим. 2017 сыллаахха манна Дьокуускай куоракка Якутия мастеровая диэн чэрчитинэн куорат уулуссатын устун сонноох парад буолбута дии. Ону көрөмүн ымсыыран бараммын далбардарбар тиийэммин мин эһиэхэ кытыылаах сон тигиэм этэ диэн этии киллэрбитим. Үөрүүнэн сөбүлэспиттэрэ. Онно ити өбүгэ таҥаһыгар сыыһа-халты хардыылары, хамсаныылары оҥорботох киһи диэммит сөбүлэһэн бараммыт Элякова Изабелла Иннокентьевна диэн биһи дойдубутугар культура туйгуна, саха таҥаһа пропагандиһа баар. Ол кини кинини көрдөспүппүт биһиэхэ консультант буол диэммит. Сөп. Биһи билигин эн үлэлэргин көрүөхпүтүн баҕарабыт. Баһаалыста көрөөччүлэргэ бастаан көрдөрүөххэ дии. Онно кэпсээр. Дьэрэ, баһаалыста киириҥ. Дьэрэ. Аха. Сылдьан Манна баһаалыста кэпсии олор эрэ. Дьэ бу. Бэргэһэлэрин, аха. Бэргэһэлэрин, ити бу остуоруйатын, иин хантан ылбыккытый? Идейлаах Изабелла Никентьевна диэтиҥ дии Америкаҕа бара сылдьан. Аха. Изабелла Никентьевна 2012 сыллаахха бу Чярин Федор Ивановичтыын Америкаҕа бара сылдьыбыттаах. Онно АМЕИ диэн Американский музей естественных искусств диэн музейга фондатыгар харалла сытар кытыылаах, бууктаах, симэхтээх сону көрдөһөн таһараннар үөрэппиттэр. Хаартыскаҕа түһэрбиттэр, симэхтэрин кээмэйдэрин ылбыттар, сон кээмэйин ылбыттар. Ол хаартыскаларыттан Изабелла Иннокентьевна миэхэ үллэстибитэ. Элбэх лекция бөҕөнү кэпсээбитэ, атын историческай хаартыскаларыттан эмиэ бэрсибитэ. Өссө биһиэхэ Хадаайыга музей бар. Ол музейга икки сон бар, бууктаах сон диэн. Онтон биир сонун көрдөһөммүн баран үөрэппитим. Ол үөрэтиитэ диэн эмиэ тугун миэркэтин ылааһын, тимирдэрин миэркэтин ылааһын, туох таҥастан тигиллибитин, ол меркаларынан выкройка оҥорон таһаарарбын бараммын үөрэттэҕим дии. Онтон дьэ тигэргэ тигэрбин саҕалаабытым. Дьабакы бэргэһэлэргэ тохтоотохпуна Чөркөөх музейыгар баар дьабакы бэргэһэлэри бараммын эмиэ кээмэйдэрин, оһуордарын, ханнык түүлэртэн тигиллибиттэрин үөрэппитим. Онно далбардарбын кытта сүбэлэһэн баран ханнык түүлээҕи туттуохха сөбүн быһаарбыппыт. Былыргы курдук буобура, ньиэрпэ, элбэх тииҥ кутуруга биһиэхэ көстүбэт буоллаҕа дии. Ол иһин туох баайдардаахпытынан, тугу булбуппутунан тигэргэ диэн быһаарыммыппыт. Ол онно сэттэ бэргэһэбэр кыһыл саһыл киирбитэ, икки бэргэһэбэр хара саһыл киирбитэ, биир бэргэһэбэр аҕуһанча ду аҕуһантан тахса ду устуука тииҥ кутуруга киирбитэ. Ону арааһа сүүсчэкэ булуохтааҕа буолуо дии саныыбын, тоҕо хана биһиэхэ ханна эрэ тиийбэтэх курдук санаабытым. Онтон дьэ кэннилэригэр киирэр буоллахха, ол онно саамай элбэх түү барар эбит дии санаатым. Ол онно былыргыларга ньиэрпэ, буобура, торбос да тириитэ да игин баар буолар эбит. Ону биһиэхэ буоллаҕына ити муодаттан тахсыбыт былыр уже кэтиллибэт элбэх норка, били клейдээх формованнай береккалар игин сыталлар буоллаҕа дии түөсэлэрбэр. Олору ыламмыт көннөрөн, тиирэн, түүтүн өҥүн тупсара сатаан игин дьэ ол шуба норковай шуба да анныттан быһыллыбыттар да бааллара. Туох тиин тириитэ да туттубутум. 32 сыл сыппыт бэдэр өрөҕөтө да баар. Туох биир эми туһаҕа таһаарбыккыт. Онно биир эмиэ бэдэр өрөҕөтө баар. Ол гынан баран ол 32 сыл ыһыппыт бэдэр өрөҕөбүнээр ойуута атын. Холобура биирэ көп, биирэ буллаҕына пятналара ген чуолкайдар диэх. Билигин көлөөччүлэргэ наһаа үчүгэйдик көрдөрдүлэр. Ити быһыыларын таһааларын үчүгэй. Аны ити пелерина курдугар ойуутугар биирдии бэргэһэҕэ чэ алталыы саһыл тыстара киирэр диэххэ сөптөөх ана саһыл хапкааҥҥа туттарыллар былаа диэн түөрт атаҕыттан үһэр ордон хаалар инньэнэн үстүүнэн аахтахха ол оннук алта саһыл тыһа киирэр диэн буолбута өссө хонорик да туттубутум киис да тириитин туттубутум киис тыстарын эмиэ туттубутум хара саһыл тыстарын эмиэ туттубутум Ити түүлээҕи кытта бастакы үлэм буолар. Ол да буоллар ханаабар син табыллыбыт үлэлэр дии саныыбын. Ити бэргэһэлэри биир тыынынан тикпитим. Где-то күһүн саҕалаан бараммын саас бүтэрбитим. Дьэ бэргэһэбит чопчууратын оһуордарын кыһыл көмүс, үрүҥ көмүс сабынан быысапкалаабытым массыыҥканан, хороҕун оҕуруолаабытым. Быысапкатын быыһынан ити оһуордарын Мандар Уус кинигэтиттэн бу чүөчэлэрбэр сөптөөх кинилэр олохторугар сөптөөх диэн ис хоһоонноох оһуордары талан туттубутум. Федор Иванович итиннээн тугу эбэн этиэҥ эти? Ити дьабака чопчуурун оһуорун бөлтөҕөр гына оҥорорго ис өттүгэр туоһу эрийэн бараннар тигэллэр, быысапкалыыллар эбит. Иһигэр Иһигэр чоҕо быдан бурдук көстүүлээх буолар эбит. Сыстан таҥаска сыстан хаалбакка бурдук уже бурдук форматын биэрэр. Форматын биэрэр эбит. Сөп. Изолин кийин оттон ити олоҥхо ыһыаҕар өбүгэм таҥаһа диэн кыттыбын кыайыылааҕын буолбута. Хайдах кыттыбыккыт? Туох ити дьабакалара бүппүтүн кэннэ сайын бүппүтэ. Бүппүтүн кэннэ далбардарым туох диэбиттэрэ. Олоҥхо ыһыаҕар баран кыттыаххайын, күрэхтэһиэххэйин диэбиттэрэ. Мин буоллаҕына таҥастарбын, ити соннорбун быыстапкаҕа, конкурска кыттыам этэ диэн тикпэтэҕим. Бу далбардар бэйэлэрин мероприятиелара, күрэхтэрэ элбэх. Ол онно кэттинэр диэммин тиктэҕим дии. Онтон дьэ ол барыахха диэбиттэрин иһин куттана-куттана сөбүлэһэн барбытым. Онно да кыайаммыт кэллэхпит дии. Эп, наһаа үчүгэй. Сеп. Федор Иванович, эн буоллаҕына дьэ бу соннорго туох баар киэргэллэрин, тимирдэрин эн били таптайан оҥорор эбиккин дии. Дьэ бэйэҥ бэйэҕин билиһиннэр эрэ баһаалыста кэлээччилэргэ. Чэрин Федор Иванович мин бэйэм дьиннээх этон специальным мас ууһа. Ол гынан баран ол сахалыы таҥастар холобура ити Кытай иҥин киэргэллэрин туттубакка адьас былыргы сахалыы былыргы өбүгэлэрбит хайдах оҥорбуттарынан киэргэллэрин оннук оҥорбутум холобура. Ити билигин ити көрдөрбүт таҥастара барыта туохтар. Хайдах былыр оҥорбуттарынан холобура ити бытахай бүлтэҕэрдэрэ биир соҥҥо тыһыынча төһүс устууга киирэр. Оҕуруо оҕуруоттан эрэ улахан размердаах көмүс бытахай киэргэллэр иһин бааллар. Онуттан биһи мельхиортан оҥоробут. Онно булланаттан билигин холобура мельхиор атыыга иһин свободно таҕыста атыыга баар. Ону хаптатыахха наада, чарааһатыахха наада. Онно холобура былыргы курдук көстүүлээх буолар гына Кээмэйин иин барытын. Аа, кээмэйин иин барытын тутуһан былыргы холобура былыр баайаҕа Дьэһиэл уус диэн уус олорбут ол сиэннэриттэн бараммын онно көрбүтүм ол хас туохтарын бүлтэҕэрдэрэ ити хайдах оҥорбуттара гиннэр барыта баар ону ону көрөммүн ол ону холобура ол Америкаҕа бара сылдьан фондаттан фондаҕа киирэммит ол туохтары сахалыы хоннору иннэр баты көрбүппүт. Онно размердарын батон устаан, хаартыскаҕа түһэрэн, ол оннук оруун оннук кумайгындатын оҥорбутум. Ити билин көрдөххө ити араас моһуоннаах били дьабакка бэргэһэлэр бааллар ди. Аха итиннэ буоллаҕына ити эмиэ уустук бааны ыйааһыннаах баай буолуо ди кэттэххэ ити соннору даҕаны кэттэххэ. Соннору ыйааһыннаах буолуо. Тыһыынча тимир кирдэн буолуо ди. Биһиэхэ эмиэ саха театрдара тиктэхтэринэ оннук тимирдээх киэргэллээх хонноро кэттэх олох киһи аннын түһэрэн кэбиһээччи. Биһиги кэпсэтиибитин салгыахпыт, билигин биһиги рекламаҕа тохтуубут. Күндү көрөөччүлэр, көл олор сэһэргэһиэх бириини көрө олороҕут, кэпсэтиибитин салгыыбыт. Отучча сылынара түгэр Ойуунскай сүүс сааһыгар Тааттаҕа ыһыах буолбутугар онно дойдубут президенэ Борис Ельцин кэлбитигэр онно сахалыы таҥыннарбыппыт. Онно сонун сонун онно ким тикпитэ? Габышева Людмила Всеволодовна. Мин буолла онно курун оҕорбутум. Курун онно дьөссө дэйбиирдэрин игин оҥортоордум. Олох историческай түгэн дии. Билигин күндү көрөөччүлэргэ эһиги болҕомтоҕутугар аныгылыы мааны таҥас. Баһаалыста. Аныгылыы Мааны таҥаһа элбэҕи тигэбин. Араас вечерняйтан, свадебнайтан саҕалаан коктейльнайга тиийэ. Бу холобура сайыҥҥы сон диэн буолар. Бу искусственная замша. Бу манна саамай били сайыҥҥы буолан куруһубата маннык көндө көһүннүн диэммин туох ньыманы туттубутум. Оччоҕуна били сайыҥҥы сон эмиэ сэргэхтик көстөр буоллаҕа дии. Бу эмиэ маннык платьены коктейльнай диэн ааттыахха сөп. Бу платьены араас юбилейдарга, мероприятиеларга кэтиэҕин сөп. Манна бу хара жемчугтан тимэхтэри оҥорбутум, защиптары киллэрбитим. Бу коктейльнай платьеҕа араас күндү таастары тутта сатаабытым. Турмалин, игин диэн, онно нефрит, игин диэн таастары барыта бу илиибинэн тиһэбин. Маннык платьены сахалыы үрүҥ көмүс сиэмэҕэ кытта эмиэ кэтиэххэ сөп. Онно бырааһынньыкка, юбилейга барарга механабар быһыта-таһата хөп дии саныыбын. Холобура бу боростуой соҕус хара таҥаска хара куруһубаны хас да көрүҥүн маннык таас оҕуруолары оҕуруоларынан тимэхтэри иҥ киллэрдэххэ былаачыйа байан көстөр. Киһи чугастан көрөрүгэр, сэҥээрэригэр сөптөөх буолар. Бу кэнники кэмҥэ биһи маҕаһыыннарбытыгар элбэх бархатная лента диэн киирдэ. Ол лентаны мин наһаа сөбүлүүбүн. Тоохна таҥаһы лаппа байытар дии саныыбын. Онно эмиэ элбэх куруһубаны, маннык туох жемчугу имитациялыыр тимэхтэри игин тигэбин. Бу вышивка туһунан кыратык кэпсээн ылыахпын баҕарабын. Бу маннык массыынаҕа, боростуой электрическэй массыынаҕа вышивкалыырга бу дьүөгэм Сунтаар кыыһа Лидия Федорова үөрэппитэ. Ол киниттэн көҥүллэтэммин дьэ мин маннык эмиэ сахалыы таҥастарга дьонуммар сэҥээрдэммин лаппа тутта сатыыбын. Холобура бу маннык эмиэ жилет. Бу жилеты ханнык бары мероприятияҕа сайын да кыһын да кэтиэххэ сөп түүтэ игин суох буолан кини сууйулларыгар даҕаны дөбөҥ. Онон маннык жилеттары сэҥээриэхтэрэ дии саныыбын. Дьэри, Изольда Иннокентьевна, аны били омуктарга барытыгар баар дьэ буоха көрүҥэр эмиэ ылсар эбиккин дии. Онно буоллаҕына сахалыы дьэ хайдах буолар эбити эн санааҕар? Биһиэхэ бассар да омуктар. Бу кэнники кэмнэргэ буоха аан дойду үрдүнэн лаппа күүскэ тарҕанна дии саныыбын. Ону биһи саха дьоммут эмиэ наһаа сэҥээрэллэр. Он кинилэр бырааһынньыкка даҕаны үлэҕэ да кэтиэхтэрин баҕараллар. Ону кинилэр көрдөһүүлэринэн кыратык буоха игин тигэн ылабын. Онно холобура туттарбар джинс, марлевка, батис, лен киһи этигэр тыынар материаллары тутта сатыыбын. Оннуттан саамай основное буоллаҕына аппликация киллэрэ сатыыбын. Онно ол аппликациябар араас харысхаллары туттабын, сахалыы харысхаллары. Уратыта диэн ол диэ. Уратыта диэн ол. Аха, дьэ эрэ көрүөххэйиҥ эрэ, баһаалыста киириҥ. Бу крепдешиновай платье. Бу крепдешины подругам бэлэхтээбитэ кыра отрезок этэ. Ону төһө тиийэринэн ити шифон таҥаһа кытта комбинируйдаан тикпитим. Куруһубата эмиэ киһи этигэр көндө көстөр, капюшоннаах. Капюшоннаах буоллаҕына киһи баттаҕа быыл буолбат, күн уотугар сиэппэккин. Аны крепдешин таҥас бэйэтэ наһаа үчүгэйдик тыыннарар. Онон маннык киһи этигэр тыыннарар таҥастар буохаҕа саамай көрүҥэ буолар. Оннук дьэрэ өссө? Бу джинстан тигиллибит жилет буолар. Маннык жилеты үлэҕэ кэтиэххэ сөп. Иннигэр-кэннигэр ити харысхаллар тигиллэ сылдьаллар. Манна Синель диэн аппликацияны боруобалаан көрбүтүм. Өр бай оҥоһуллар эбит. Манна хаста хос таҥаһы сэндвич курдук ууран бараҥҥын дьэ дэби тигэтилээн тигэтилээн кырыйан кырыйан иһин бараҥҥын онно туох ити иһинээҕи ойуулаах таҥаһа тахсан кэллин диэн буолар онно мас оҕуруоларынан иин киэргэтиилээх бу маннык таҥастар ис тигиитигэр улахан внимание уурабын кинилэр били подкалаада суох буоланнар арыйдын да берлога иин көстө сылдьарын сөбүлээбэппин ол иһин косой бейка игин диэн элбэҕи туттабын Үчүгэй дии олох Бу маны жилеккин устан көрдөрөйүн. Бу платье марлевка диэн таҥастан тигиллибитэ. Манна лен да бар, штапель да бар, джинс да бар, жилетыгар пэтчворк игин диэн көрүҥү киллэрэ сатаабытым. Платьета биир өттүгэр таҥалай курдук ойууну киллэрбитим. Сиэҕин икки кытыытыгар эмиэ печвер киин бар. Бу платье холобура туох наһаа сүрүн булуу дии саныыбын. Наһаа үчүгэй дии. диэбитэ. Олох араас хайысхаҕа барытыгар ылсар эбиккин дии. Дьэ уонна билигин ити халадаай ырбаахыларга тохтуохпутун баҕарабыт дии эн үлэргин көрдүөхпүт. Кэнники бириэмэҕэ дьон сахалыы таҥаһы сэҥээрэр буолбута кэрэхсэбиллээх. Мин олох тэтиминэн саҥа туох сүүрээн киирэн иһэр даҕаны маҕаһыыннарбар сүүрэн тиийэммин сэҥээрэ көрбүппүн барытын дьоннорбор кэпсээн маннык гыннахха үчүгэй буолуоҕа диэммин сүбэлээн-амалаан биэрэбин. Ол ону сөбүлэстэхтэринэ барытын тигэбин. Холобура бу маннык манжеттарын эдэр кыргыттарга онно бу кокеткаларын прозрачный гына тигэ сатыыбын. Тимэх таҥаһы саҕалыыр, онно түмүктүүр буолар. Ол иһин кини кыраһыабай көстүүлээх таҥаһы ол онно улахан болҕомтобун уурабын. Холобура бу маннык кэнники сылларга күндү таас оҕуруолары тимэх оннугар туттар буоллум. Маннык жемчугтар да бааллар. Ол быһыгар маннык отделкабар эмиэ улаханнык кыһаллабын. Бу защиптар игин диэннэри киллэрэбин. Маннык хас да миэтэрэ, хас да хос арааһынай дьүһүннэри дьүөрэлээммин маннык куруһубалары эмиэ киллэрэн биэрдэхпинэ таҥастар байан көстөллөр. Туох бу холобура солнышко платье ону киһини синньэтэр быһыы оҥордун диэммин куруһубаларын маннык иҥнэри түһэрэбин. Элбэх тимэхтээх, кырыһыбай оҕуруоттан, күндү таас иин буоллаҕына таҥас кимнээҕэр даҕаны байан көстөр. Холобура бу көстөр платьелар сорохторо бу маннык куруһубалара эттэрин нөҥүө көндө көстөр ньыманы туттабын. Оччоҕуна били таҥас нарын буолан көстөр. Ону ол киһи ону кэтэ ол таҥаһы кэтээччи киһи эмиэ нарыннык сэргэхтик көстөр буоллаҕа дим. Бу холбура эмиэ биэлэрин холбукаларыттан таһаарбыт жемчуг оҕуруоларын иһин барытын киллэрэбин. Бу маҕаһыннарбытыгар билигин ага деген диэн таас оҕуруолар элбэхтэр. Ол олору игин барытын тутта сатыыбын. Хаһыаччыктарыгар элбэх метрэ курһубаны тигэбин, араас көрүҥнэрин барытын хос-хос тигэ сатыыбын. Холобура, бу кини көхсүн көрүөххэ эрэ. Бу киһи көхсүн холобура сахаларга эмиэ урук харыстабыл диэн араас маннык таҥастарынан да тигэллэр этэ. Ону, ол, ону даҕаны ньыма курдук буолар. Уонна киһи сиһин көннөрөн көрдөрөр ньыма буолар. Изольдин Кентьевна эн араас ити хайысхаҕа ылсар эбиккин дии. Онтон бу кылгас ыспааты дьиэ кэргэн туһунан биһиэхэ көрөөччүлэргэ Дьиэ кэргэммэр кэргэннээхпин. Кэргэним Николаев Николай Петрович диэн Үөһээ Бүлүүттэн, Мэйик бөһүөлэгиттэн төрүттээх. Биир кыыс оҕолоохпут. Хабаровскайга үрдүк үөрэххэ үөрэнэ сылдьар, быйыл бүтэриэҕэ. Онно мин. Сөп. Дьэ бүгүн бүгүҥҥү биһи билиибитигэр кыттыбыккар истиҥник махтанабыт уонна үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Билигин биһиги реклама тахсыбыт. Күндү көрөөччүлэрбит, кэл олор сэһэргэһиэх биэриини көрө олороҕут. Оксана Павловна Гаврильева биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыр, Хатас олохтооҕо 33 сыл устата эҥкилэ суох оҕону билии сырдык аартыгар сирдээбит, үөрэппит учуутал, педагогика билимин кандидата, Россия орто үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Парфений Никитич уонна Надежда Евменьевна Самсоновтар ааттарынан Хатас орто агро хайысхалаах оскуолатын нуучча тылын уонна литературатын учуутала. Дьэ, Оксана Павловна айанныырын сүрдээҕин сөбүлүүр эбит. Уруулга олорбута уонча сыл буолбут. Ол курдук 2015 сыллаахха Хатас учуутал дьахталлара түмсэн массыынанан Байкал күөлгэ баран кэлбиккити. Онно Иркутскай область сиригэр Старая ким диэн этэй? Анга Солка диэн рерихтэр культурнай кииннэригэр тиийэн Байкальскай педагогическай ааҕыыларга кыттыбыттар. Салгыы 2017 сыллаахха өссө Монголияҕа баран кэлбиттэр. Оксана Павловна иллэҥ кэмигэр өссө иистэнэр, быысапканан дьарыктанар эбит. Дьэ, олох үрдээх төгүрүччү талааннаах киһи олорор. Үтүө күн буоллун эйиэхэ, Оксана Павловна. Дьэ, бу үлэлээбит кэмиҥ устатыгар биллэн турар элбэх оҕону үөрэтэн, иитэн таһаардаҕын дии. Бу өссө кылаас салайааччытын быһыытынан иккис ийэ диэн анал ааты үстэ төхтүрүйэн эйиэхэ иҥэрбиттэр эбит дии. Дьэ, бу туһунан биһиэхэ баһаалыста сэһэргээр. Онтон учуутал буолуохпун олох кыра эрдэхпиттэн баҕарар этим. Онно оннук да буолла. Учуутал буолбуппун олох кэмсиммэппин. Бу ити эппиттэрин курдук остуоруйа курдук отут ордугуна үс сыл учууталлаан кэллим. Оннонтон кылаас салайааччытын быһыытынан үс выпустаахпын уонна төрдүс кылааһым дьэ бүтэрээри сылдьар. Ону мин санаабар бу учуутал быһыытынан үлэлиирим туххары биир да оҕону үөхпэккэ, мөхпөккө, баттаабакка бу олоххо миэстэтин буларыгар кыһана сатыыбыт. Аны ити бастакы выпустарым үөрэнэллэрин саҕана мин наар оҕолорго этээччибин. Бу сиргэ кэлбиккитигэр дьиэ туттан, оҕо төрөтөн, мас олордон киһи аналын толоруохтааххыт диэн. Ол курдук даҕаны буолла. Оҕолорум барахсаттар бары ыал буолан, оҕолонон-урууланан, дьиэлэнэн-уоттанан бэс сэргэхтик үчүгэйдик олороллор. Онтон иккис кылааһым буоллаана уже ити олох уларыйан информационно-профильный диэн кылаас буолбута. Ол иһин мин кинилэргэ үөрэх, өссө төгүл үөрэх диэн хайдар оннук өй-санаа иҥэрэн бу оҕолор бука бары үксүлэрэ кыһыл дипломунан үөрэхтэрин бүтэрэн норуот хаһаайыстыбатын араас хайысхаларыгар үлэлии сылдьаллар. Ол гынан баран наһаа үчүгэй специалистэр хайҕаналлар. Ол гынан баран үксүлэрэ тоҕо эрэ ыал буоларга тиэтэйбэт курдуктар. Ону учуоттаан диэххэ, үһүс выпустарбар эмиэ үөрэҕи, үлэни, дьиэ кэргэни бардын тэҥҥэ тутун диэн үөрэтэн быһылаах. Бу оҕолорум ити үөрэнэ сылдьар кэмнэригэр ыал буоланнар, оҕуруу буоланнар, онтон сирдээх аналларын толорбут курдуктар. Оннонтон бу мин санаабар үс төгүл Мин киниэхэлэргэ ким да сүбэлээбэтэҕэ буолуо. Иккис ийэ диэн номинацияны ылбытым. Миигин наһаа дьоллообута. Ол аата наһаа куһаҕана оҕо учуутал буоламмын оҕолор бу олоххо миэстэлэрин булалларыгар туох эрэ көмөлө оҥордоҕум диэн. Онтон хайда эрэ бэйэм инник дии саныыбын, дьоллоохпун. Миэстэлэрин булаллар. Оннук уонна холобура өссө бу сайын өттүгэр оҕолору өссө сайыннарарга ген ити лааҕырга эмиэ үлэлиир дии. Онтон ити сайыҥҥы үлэ уонна онтон кылаас таһынан үөрэх диэн буоллаа дии. Онно холобура араас оҕо үөрэнэр ба. Ону мин холобура кылаас тыллахпына, ол сайыҥҥы үлэҕэ тэрээттэ тэрийдэхпинэ, туохха дьоҕурдаахтарын билэ сатыыбын. Ону холобура ити сайыҥҥы үлэҕэ АБВГД диэн этэрээттээх этим. Ону бастаан муспут этэрээтим оҕолоро хайда эрэ айар үлэҕэ суруйарга, айарга холоноллорун иһин эркин хаһыатын таһаарарга холоммуппут. Ону бу эркин хаһыата мээнэ ол истиэнэ сыбаан кээһэр ватман лист буолбатах. Араас формалаах, араас хайысхалаах буолар. Ону бу оҕолор наһаа үчүгэйдик оҥоро үөрэммиттэрэ уонна онтон ити хаһыат жанрыгар барытыгар ыстатыйа буоллун, интервью буоллун барытын ыла үөрэммиттэрэ. Ол түмүгүнэн холобура ити Азия оҕолоро спортивнай күрэххэ анаммыт республиканскай хаһыат күрэҕэр бу оҕолор иккис миэстэни ылан ниэтбугунан наҕараадаламмыттара элбэх этэ. Уонна онтон кылаас бэйэм ис санаа холобура сайдыыны эр киһи оҥорор диибин. Олуһун үксүн уолаттары ити чинчийэр үлэҕэ, далааһыннаах үлэҕэ сыһыара сатыыбыт. Онтон тыыл буолар кыргыттары онтон ити иискэ, ууска үөрэтэ сатыыбын. Аны итинник даҕатан эттэххэ, 2000 сыллаахха Москва куоракка баран теория обучения и воспитания диэн специальноска кандидатскай диссертация көмүскээбитим. Онто учуутал үйэтин тухары үөрэниэхтээх. Кини олохтон хаалыа суохтаах. Онно холобур этэ ол үөрэх таһынан учуутал үрдэтэр курстарга наар үөрэнэбин. Уонна онтон тугу билбиппин, көрбүппүн, тугу сатаабыппын барытын оҕолорбор биэрэ сатыыр буоллаҕым дии. Ону ити чинчийэр үлэннэн дьарыктаммытым миэхэ наһаа элбэх ситиһиини биэрдэ. Онно ол бэйэм учебниктары, методическай пособиелары таһаарарым таһынан бу уолаттары тардаһатыыбын. Ону ити бастакы выпускпар Айаал Семенов диэн оҕо баар этэ. Кини Ойуунускай ити сүүс сааһыгар Ойуунускай айымньыларын, прототиптарын, кэпсээннэрин, хоһооннорун ити прототиптарын барытын чинчийэн уонна ити Седалищев Дима диэн оҕо ойуулуур, дьүһүннүүр ити живописка диэххэ дии. Ойуунускай портреттары барытын мунньан эмиэ чинчийэн Сардаана Платоновна Ойуунская улахан хайа хабылын уонна сыанабылын ылбыттара. Ону холобура ити Ойуунускай портретын сороҕун сөбүлүүр эбит, сороҕун сөбүлээбэт эбит, туга да сыыһа диир эбит. Ону ити биһиги биир дойдулаахпыт Федот Макаров суруйбут портретын аан бастаан ол биһиги хаартыскаҕа түһэрбиппитин көрбүтэ уонна наһаа үөрбүтэ. Олох дьиҥнээх диэн. Майгынныыр диэн. Аха, майгынныыр диэн. Бу кини хараҕа, бу кини бэскитэ, бу кини ачкыыта барыта кини ис тугун барытын арыйар диэн сүрдээҕин хайҕаабыта уонна онтон бу портрета хайаан да булан көрдөхпүнэ табыллар диэн эппитэ. Улахан сыанабыл буоллаа дии. Онтон ол кэнниттэн эмиэ оҕолору дьарыктааһыҥҥа туох халсыыппыт үс уол Ноя Палеша, Хастая Палеша, Николаев Миша диэн уолаттар республикабыт ис Ил Дарханнарын тылларын өстөрүн үөрэтэн хайдах дьон буолалларын чинчийбиппит. Михаил Николаев, Вячеслав Штыров уонна Егор Борисов. Ону бу оҕолор холобура бэйэлэрэ Тылларыттан өстөрүттэн киһини хайдах буоларын билиэххэ сөп диэн түмүк оҥордохторо ди. Уонна наһаа элбэх научно-практическай конференцияларга элбэх ситиһиилэммиттэрэ. Онтон билигин ити оскуолабыт агро хайысхаланан ити темаҕа эмиэ ылсан эрэбит. Онтон бэйэм нюша тылын учууталым быһыытынан эмиэ итиннэ дьарыктыыр оҕолорум ити Моисеев Аюран диэн оҕо холобура аҕата Амматтан төрүттээх. Ону наар этэр Короленко хайатын аттынан ааһабыт диэн кэпсиирин иһин архивка баран Короленко ити Татьяна Андреева диэн Амма оҕолорбут дьахтардыын суруйсубут суруктарын булан ону чинчийэн Короленко бу Саха сиригэр туох сыһыаннааҕын, туох сибээстээҕин үөрэппиппит. Онно бу оҕо буоллаҕына Короленко Америкаттан кэлэн баран эппит этиитин сүрдээҕин сөбүлээбитэ. Эн Американы талыаҥ этэ дуу, Саха сирин талыаҥ этэ дуу диэн ыйыппыттарыгар Короленко холобура суоллааҕа эбитэ буоллар мин Саха сиригэр талыам этэ диэбит эбит. Онтон Чемерзанскай Максим диэн оҕом холобура эмиэ архивтан сылдьан үөрэппиппит. Лев Толстой собус соҕотох илии баттааһыннаах докумуона баар эбит. Ону истэн билэн баран эмиэ архива хаһан онтон үөрэппиппит бу Лев Толстой Яков Шага диэн киһи ити верующай диэн буоллаҕа таҥараны итэҕэйэр киһи сэриигэ барбаппын мин итэҕэлим ону көҥүллээбэт дьон өлөрөрү диэн аккаастаммытын иһин Саха сиригэр сыылка ыыппыттар эбит. Ону көрдөһөн бу Лев Толстой Саха сирин губернаторыгар сурук ыыппыт эбит. Ону эмиэ чинчийэн итоҕо эмиэ наһаа элбэх ситиһиилэммитэ. Онтон бу саҥа саҕалааччым буоллаана Айсен Константинов баара-суоҕа кучу оту үөрэтэн, ол кучуттан чэй диэтигэр араас тугунан ньыманнан оҥорон уонна хаачыстыбата хайдах буоларын чинчийэн инники хардыыга куоракка да республикаҕа да бастаан Москва диэки хайыһан олорор. Ону бу чинчийэр үүнэ уолаттары мин санаабар киэҥ далааһыннаахтык толкуйдуурга үөрэтэр дии саныыбын. Уонна онтон өссө төгүл этэбин, сайдыыны эр киһи оҥорор. Онтон кыргыттарга ити олоххо наадалаах буолуо диэн эмиэ ити иискэ-ууска үөрэтэрим таһынан эттэххэ, быйыл ити норуоттар иккардаларынааҕы «Елки мира» диэн күрэххэ Колесова Камила уонна Борисова Лианна диэн оҕолор сахалыы харыйа оонньуурдарын оҥорон ыытан онно бастааннар бу Барселона куораттан турист кэтэһэн олоробут. Наһаа үчүгэй. Аһааны мин оҕолорум итинник дьарыктаналларыттан, ситиһиилэриттэн наһаа үөрэбин. Оннук ээ. Онон холобура мин билбитим, көрбүтүм атын киһи ылынан олоҕор көмө оҥосторо мин санаабар наһаа үчүгэй курдук. Кырдьык даҕаны олох бэйэҥ төрөппүттэр оҕолорун курдук сыһыаннаһар буоллаҕын дии. Ол иһин эйиэхэ итинник үрдүк ааты иҥэринэр буоллахпыттара дии. Иккис ийэбит диэн. Оннук иккис ийэ диэн олуһун этэллэрэ буолуо. Онно кырдьык даҕаны ити уолаттар дьоҕурдарын таба тайанан итинник били үрдүк таһымҥа таһаарарыҥ ити мээнэ учуутал таһаарбата буолуо дии. Учууталлар барахсаттар ити күнүс үлэлээн бүттүлэр дааны били үлэлии бараллар диэн буолбатах. Учуутал үлэтэ диэн 24 час сукка. Толкуй бу оҕотуугун ыахтааҕай бу оҕону оҕо болҕомтотун тыллар курдук уонна олоххо киллэрэн иһэр буоллаххытчи. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, биһиги Оксана Павловна өссө салгыы кэпсэтиэхпит. Биһини кытта бииргэ буолуҥ. Үрдээх интэриэһинэй, сэргэх ыалдьыт. Онон буоллаҕына биһини кытта бииргэ буоларгытыгар ыҥырабыт. Билигин биһиги кылгас рекламаҕа тохтуубут. Күндү көрөөччүлэр, төрдүс түһүмэххэ тиийэн кэллибит. Парфений Никитич уонна Надежда Евменьевна Самсоновтар ааттарынан Хатас Томто агро хайысхалаах оскуолатын нуучча тылын уонна литературатын учуутала Оксана Павловна Гаврильева биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыр кэпсэтиибитин салгыыбыт. Баһаалыста аны эн кинигэ суруйан көрөөччүлэргэ ааҕааччыларга таһаардаҕын дии. Дьэ баһаалыста бу суруйааччы быһыытынан. Оттон мин наһаа суруйааччы буолуом диэн хаһан да санамматаҕым. Онно биһи классиктарбытыгар наһаа тэҥнэспэтим буолуо диэн баар. Ол гынан баран син биир туох эрэ туох эрэ тэрдээхпин диэн тэһэ кэйэн туох эрэ таҕыстаҕа дии. Бастаан сурунаалларга, хаһыаттарга бэчээттэнэн баран айар ыллык диэн ити литературнай конкурска кыттан бастаан хаалбытым. Ол иһин онтон хайда эрэ кынаттанан салгыы суруйан биохон сааспар бэйэбэр бэлэх оҥостон бу аанньаллар диэн кинигэни таһаарбытым. Бу бичик кинигэ кыһатыгар 6000 тираһынан тахсан сүрдээҕин үөрдүбүтэ. Онтон салгыы суруйан эмиэ ити юбилейбар биохон бес сааспар күһүҥҥү таптал диэн кинигэм тахсыбыта. Кэпсээннэрим онтон ол барыта олохтон учууталым быһыытынан олох дьахтар темата. Ол быыһыгар онтон оҕону син биир иитиигэ аналлаах кэпсээннэр. Эр дьоҥҥо булт-алт эбэтэр Афганистан бэһэриитин туһунан баар буолуон сөп. Оннонтон 2017 сыллаахха Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ буолбутум. Ити эмиэ наһаа улахан эппиэтинэс дии саныыбын. Олуһун наһаа хайда эрэ киһи саллар. Онто итиннэ ити айар ыллык бастаабыт айымньыларын бэчээттээбит кинигэлэрэ. Сборник. Бу ыччат туһунан да ыччаттар темалара быһылаах. Сөп, аны дьэ бу оҥоһуктарын бааллар дии. Баһаалыста итиннэ холобура арааһынай оҥоһуктардаах эбиккин дии. Быысыпка да бар, үтүлүк тикпиккин. Уонна ити мин тугу сэргээтим, таастар, өрүс таастара бааллар дии. Итини эн хайдах ылан дьэ Онтон быйыл биһи билэрбитинэн 2020 сыл норуот айымньытын сыла диэн буолла дии Россияҕа. Онтон дьахтар быһыытынан мин эмиэ барытыгар үөрэнэ сатыыбын. Аны ити холобура Чурапчыттан сылдьар Любовь Прокофьева диэҥҥэ ити валяния диэҥҥэ үөрэнэммин ити олбох оҥостубутум. Наһаа үчүгэй олбох дии. Аха. Уонна онтон Сунтаартан төрүттээх Света диэн далбарга ити маллаах эһити оҥорорго үөрэммитим. Билигин буоллаана мин норуот маастара Людмила Петровна Жиркова курсугар киирэммин ити сахалыы иискэ холобура кэтэн олорор таҥаспын уонна бу маны бэйэҥ тиктэрий үчүгэй тигэргэ үөрэнэ сылдьабын. Аны буоллаҕына дьэ массыына ыытаҕын дии. Техника төһө сыстыгас. Антон киһини кыһалҕа туохха барытыгар үөрэтэр. Мин кэргэним баарын онтон били олосса сылдьан түннүгүнэн афишалар ааҕа испит киһи буоллаам дии. Онтон суох буолбутугар ол ким миигин төттөрү-таары таскайды. Уонча сыл сербааҥҥа киэргэл буолан турбут правабын таһааран бэйэм олорорго күһэллибитим. Аха, уонна онтон оннук бастаан куттанабын аҕай. Аха, олуһун Бастаан бу оптовайга тиийдим, онтон Шеникидзе болуоссатыгар тиийдим, аэропортка тиийдим, ол аата куоракка сылдьар буоллум. Онтон үс хочону Эркээни, Эҥсэли, Туймаада хочолору барытын кэрийдим, онон син ханна эрэ барар эппин диэн. Аны 2015 сыллаахха биир үлэлиир коллегам Яна Прокопьева Матананова идея биэрэн, сэттэ дьахтар биир эр киһилээх Байкалга автопробег оҥорон тиийбиппит икки массыынанан. Наһаа үчүгэй сырыы этэ. Онно баран ити Рерихтар культурнай кииннэригэр Байкальский педагогическое чтение диэн конференция кыттыыппыт таһынан наһаа элбэҕи билэн, көрөн, ити Бурятияҕа элбэх доҕордонон астынан аҕай кэлбиппит. Онтукпутун хатылаан 2017 сыллаахха ол Байкалы нөҥүөнү Монголияҕа эмиэ массыынанан тиэһэддиэппит. Онно ити учууталлары квалификацияларын үрдэтэр институппут проега буолан тахсыбыта. Ол сылдьан холобура мээнэ ону маны көрбөккө оскуолалары кытта билсэн үөрэхтээһини эмиэ билсэн онно холобура Монголияҕа хайдах олороллорун холобура Монголия сылдьан. Это биир монгол омук баара буолуо дии саныырым. Отуттан тахса араас омук олорор эбит. Уонна араас ити биһи эмиэ бу таҥаспыт курдук араас таҥастаах эбиттэр. Ону наһаа хэргээн кэлбитим. Ити бэйэм тигэр хайыыр буолам. Онна холобура ити туох эмэ ураты дуу эбэтэр туох ыарахаттары көрсүбүккүт ити уһун айаннарга? Антон ити техникаҕа тоҕо сыстаҕаскын диэн. Онто ыытарын ыытар буоллаам дии. Ол гынан баран таһын ыытар киһи массыына туга эрэ тыаһаабытын, туга эрэ алдьаммытын иһин эрэйэн билэр буоллаа дии. Ону хасыһарын, конечно, мин бэйэм күтүөттэрим оҥороллор. Аны билигин санаатахха уон сылларга кэргэмминээн Мирнэйгэ аҕыс улууһу нөҥүөлээн олох суол хуоҕунан Жигули массыынаннан тиийэр этибит. Эдэрбит бэт буолан куттаммаппыт быһылаах. Онтон кэлин ити оҕолорбутун илдьэһиддэр буолбуппут. Аны холобура оҕо көрөн үөрэнэр буоллаа. Бу биһиэ холобура хатаспыт нэлэмэн сир буоллааны бу ийэм дойдута наһаа үрдүк мастардаах эбит диэн холобура саҥаттан саҥа билиини ылан кэллэхтэрэ дии. Айанныыр наһаа интэриэһинэй. Ити АОН тэрилтэ этэринэн аан дойдуга 119 государство баарыттан 19-угар сырыттым. Ааспыт сайын ити Европаҕа баран наһаа үчүгэй дойдулары көрөн Лазурный берег Франции уонна ити Монакоҕа сылдьан кэлбитим наһаа үчүгэй. Ол иннинэ Италияҕа сылдьыбыппыт. Наһаа элбэх дойдуга сылдьыбытым. Наһаа үчүгэй. Ол барыта холобура мин билиибин-көрүүбүн кэҥэтэр, эмиэ бу оҕолору үөрэтэрбэр сүрдээн туһалыыр. Элбэҕи билэр буоллаххына, элбэххэ үөрэтэр буоллаххына оҕо эйигин убаастыыр буоллаҕа. Оннук ээ. Сөп, сөп. Онтон дьэ билигин ити арааска киһи үөрэнэр эбит диигин дии. Аны билигин өссө эн туохха өссө үөрэниэххин баҕараҕын? Мин онтон наар кырабыттан киһи сатыырын тоҕо мин сатыыһуохтаахпын диэн толкуйдаах этим. Ону ити ардыгар уруһуйдуурбун сөбүлүүбүн. Уруһуйдуургун? Тугуна масляный красканнан айылҕаны наһаа чөлдөр уруһуйдуохпун баҕарабын. Билигин ити готовайдар бааллар дии. Мин бэйэм уруһуйдаабаппын. Ол гынан баран били манан туох красканан били хайабын. Онтукан олох дьиҥнээх паайа курдук көстөр диибинэ. Астыммаппын ээ. Бэйэм тугу эрэ ис испиттэн бэйэм тугу эрэ айан Онто иһин биир оннук бэйэҥ айар киһи дьоҕурдаах болар буоллаҕын дии да. Кимиэхэ да майгынныа суохтаах. Оннук курдук хадьара бэйэм хайыыбын. Онтон дьиэ кэргэниҥ туһунан холобура ыйыттахха холобура оҕолоруҥ туохха эмэ дьоҕурдаахтары ордук? Онтон туох дьарыктаахтары? Икки кынат буолар кыргыттардаахпын. Учуутал быһыытынан эмэ үөрэнин да үөрэнин да хаайан хата хаайыахпын оҕолор барахсаттар бэйэлэрэ үөрэннэхтэрэ дии. Ол гынан баран мин идэбин талбатахтара. Аҕалара били точная наука сильный буолан онон барбыттар быһылах. Улахан кыыһым Валентина Рубеновна экономист идэлээх. Хабаровскайдааҕы экономика уонна быраап университетын бүтэрэн Алмаас Эргенбааҥҥа отдел салайааччытынан үлэлээбитэ. Миэхэ иллэрээ сыл икки игирэ уолаттар сиэннэри бэлэхтээн билигин кинилэри көрөн олорор. Кыра кыыһым Екатеринбургтан эмиэ икки дипломнаах кэлбит экономист уонна логист диэн. Уонна Центр поддержки предпринимательства диэҥҥэ экономистаан олорон эмиэ икки сиэн бэлэхтээн эмиэ оҕо көрөн олорор. Наһаа үчүгэй күтүөттэрдээхпин. Егор Афанасьевич Михайлов диэн хата соҕото Анаабыр алмаастарыгар логиһынан үлэлээбитэ сүрдээҕин ыраатта. Уонна Амматтан төрүттээх Альберт Гаврильевич Никитин диэн күтүөттэрдээхпин. Дьэ билэтэргэ дылы умса түстэхпинэ сүүспүттэн өйүүр, тиэрэ түстэхпинэ кэтэхпиттэн өйүүр туох баар мин дьахтар киһи быһыытынан проблемабын бардым быһаарар эр дьонноохпуттан, дурдалаахпыттан, хаххалаахпыттан сүрдээн үөрэбин. Онтон кыргыттарым туох дьоҕурдаахтар диэтэххинэ, мин сатыырбын барытын сатыыллар диэххэ. Ол гынан баран улахан кыыс олох бэйэтэ ис дууһатыттан астыырын сөбүлүүр. Кини астыыра наһаа олох минньигэс уонна ураты. Дьэ, Оксана Павловна, кэлэн истиҥ кэпсээниҥ иһин эйиэхэ махтал буоллун. Олоххор дьолу-соргуну, ситиһиилэри, өр-дөр бу курдук кыраһыабай көрүҥнээх биһигини үөрдэ-көтүтэ сылдьаргар баҕарабын. махтанабын. Уонна бу бүгүҥҥү ыалдьыттарбытыгар эмиэ истиҥник махтанабыт. Бу курдук үөрэ-көтө, үҥкүүлүү, ыллыы, туойа сылдьыҥ уонна биһиги студиябытыгар эмиэ сахаһан эмэт кэлэн ыалдьыттаарыҥ. Манан бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Ааспыт кэм ахтылҕана. Архыып Абаҕыыныскай тылыгар, норуот матыыбыгар Таатта улууһун Чөркөөх Далбар фольклор түмсүүтүн толоруутугар Саас буоллаҕа диэн ырыаны истиэхпит. Бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Этэҥҥэ эрэ буолуҥ.